Tigín, bunaithe a ghearrscéal the Cottage le Patricia Scanlan. Jack Ward is anam dom, agus tá mé ceithre scór bliain d'aois. Is dóigh liom é péiscéala. Bhí an méid sin páistí ag mo mhóthar gur dheachatí contas a hinneáil ar na dátaí brethe. Tá na páistí go léir imithe inis ar lína fírinne. Cónaíam an seo éonar. Cheannaí mé an teach seo agus ceata beag talún chuir go bliain ó hin. Tá Tigín beag eile tíomh leis. Is tithe leascaite iad. Tá drochháil ar an teach eile, agus níor mhac mé leis. Níor gádam. Tá mé lánsáasta cónaí liom féin. Caithim an lá ag útamáil thart, agus is minic cóluad ar agam is títhe. Céannach bhfuilm saibhar tá mo há agam. Déirí mé as an abar nuair bhí mé 3 scóras a dé. Ní raibh is ag an suiste cén ise a bhí mé ag an am. Bhí an tulcas ar mo grim. I das ar boire bhí sé deachar orm an lá a línu. Himáinin go dtí an ballamór gachra lá ag spaisteoireacht thart. Dhéanaan an drasberg siapadóireachta agus haithin coppla uair sa leorlan. Anis is rís dul mé pianta a d'ábharne í bhrin. Hanan írinne a rá, ní raibh mé ró thugad den ól a riú. Coppla bliain ó hin heb an tástal súil orm, agus bhí orm bra ar garníe siab a hórtstam. Thur sé an úl dom go gosnú sé 20 euro gach uair. Caithfinn sé lán ama in ofagan neall glacadóra, agus ní eicem go bhíonn an tá leis. Is minic scéalta ar an nuacht faoi ionsaithe tí. Tá cónaí ormsa 4,000 ón maile, agus níl teach ar bhí gardam seachas an Tigín fallú béal doras. Nuair a bhí mé níos luafara, bhí grán gana agam den bhíoch. Tá sé agam fós, ach ní éitin é úsáid ar gona déana. Fiú dá méir sé ag tóirtfiúm. Déirí mé imníoch agus feiteach, agus smuoine mé áras anna cheannach sa ballamór. Maidin amháin, tháinig fearr go dtí an doras. Bhí simmeige an Tigín fallú a cheannach. Bhí an teach an sin gan den an le 3 bliana. Gníomhar astáit a bhíán, agus ceannach is díal tithe an obair a rinne sé. Dúiltaí mé agus hasí sé mo bhealú. Tharraigh sé preis maidam, ní raibh sé manga man. Déanais mé dó gur thógálaí mé agus go raibh sé ridne agam 10 a thoir mé héin. Thur mé an rúigéir faoi dhearú agus ní raibh sé sásta ná leathásta. Tamalín ina dhír sin, tháinig leanúin óg thuig an doras. Bhí innín óg gheall gaireach sa níchar. Joe agus Sarah bennim dóibh. Chreatha mar lámh agus chuir siad an cailín óg níomh ina hana dom. Nuair a thuaire siad gur leom an sean teach fallú, tíor siad orm an dóthain dóibh é ar cias. Ba hama leo an croth a bhí ar. Bhí orthú cias ard a íoc sa ballamór, agus bhí sé rian orthú. Cé go raibh an bhirt ag gabar, ní raibh an banc sásta mórgaiste a thuirstóibh. Thaithin siad leam ó thús. Beabhar le déagóirí iad. Bhí siad ar an íthil clán a chrathú agus sása a bhaint as an saoil, ach bhí an saoil ina gniu.
Ba léir gur thug siad grá dá chéile, agus bhí mé in éad lo. Agus féin grá lá dem héal, a caiilú má grá gheall den etsin. Bhína mé nach raibh an teach éireannach, go raibh droch am nach bhéad bhí é dhéisiú. Raibh siad buchas lam agus tiime siad, a chuig me go mbeidh an díma a bhí orthu. Ba dhearr gur tháinig an garnaí go dtí an teach. Hasú leanún óg de chlí a ddír mé. Has, tá siad ina gcónaí sa mala, agus íochgóirí na tíre ag ghearrchás, nach braf lethúil an tír í. Cogur mé, cé atá ag ghearrchás? Muid féin, muid é íoch an cáin. Níor íochtas a cáin i a héal. Seachas an cháin a thugann tú den geallhlachadar. Lá mar thar an bheirt leis an ghearr, agus muideag tamáint i dro an bhaile. Bhí an €20 ina fóca ag an pontar. Riadú a bhaile damaníthe sin, thuí mis teach sa sean teach folú, agus thug mis srácha ag an téir. Bhí an díon sách sláán, Bhí orlóir dóirse agus finneoga nua riachtanach. Bhí gá le plástar ar na fallaí agus inslú. Ní ghlacu pintáil leistí agus as mé roiada. Conas a hála nach neacha mé a man ibre ribhe seo, in áit a bheith díhain gan aim. Bhí an bheirt leis an leanú granta ar mention. Thuí sonas an linmh agus a man go gaiire go mór i gceannarum. Thurbe scart fón ar thar leam a bhí ina hónaí sa mala. Tá sin níos óige ná mé. An méir sim aige sa tionscadal a bhí ar intse agam. Bhí cinte. Ail mé féin, bhí sé scortha, agus bhí an saoil ina stad aige. Thorthú an maisiútí dóchas agus caspór dó, in áit dul léig ag fannacht ar an más. Ní raibh aspa airgear orm, agus hasí mé lomdíarach ar an obair. Dúirdaí mé gach a bhí uaim den obair, agus hasí an bheirt agan le fun agus díogras. Dibríamar gan stad gan stéanú ar fetrií heachtain. Thúla rid dar Ghaeilge cad a bhí ar siúl agan, agus thug siad lámh chuanta dún. Nuair a bhí dearú leis an obair, bhí cóisir bheag agan sa teach a cóirthe. Té agus ceaparí sa tiste nua, cúpla deach ar an nua troscán sa seomra site. Thug mo garnaí a cuairtearm rinseáin i dtí sin. Bhí imní orm mar sesin gur a tine sort, níor glí tú orm le míon nuas. Caithí nach raibh tú rómhúrtha nó glítha ormsa ar sa mise go searú. Thúla mé go raibh tú gnóthach ag deisiú an seantí. Bhfuil tú hané a díal? Tá. Tháinig íomhéir, ag smaoinú ar an sparran argad a thiocca thuige ar mo bhás. Cad a bhaidh tú ar? Dúigh mé a luach. Bhí is ag mahara go raibh cónaí ar an leanún óg, agus dear mé ar búlú hacu agus a inseach dóibh gur bhíon lam cainsló. Tháinig Joe agus Sarah amach ar an tart, agus an níthar á himáint acu. Bhí áthas orm feicint ar an leanú álann sinnanta a ríis. Bhím ag fannacht leo ag doras an teantí. Daltí mé seach iad. Le a súile ar Sarah agus stada hanáil. Has Joe ar chléas ar dheis gan ochel.
Lor séir fahéireadh, a hiorchas tá sé go hálinn, dúlmach rí, bridlóid, aisling de aitse, rinne tú gasce sa jo, a cén fá go bhfuil tú ag taispón dúine é. Mar is libse an bhirt agah agus níomh ólinn é. Ní hiigim an mórdrót atá cápéis, is gníomhas an tí é. Bheith pean agus curdanim leis, war Tigín féin gan híos séir in aisce. Bhí drogal orthu tús, cai go raibh aráid de thortaigh an raibh an seanár ag rábhalí. Féach a háirde sa Jack. Táim I méanaar a heach, fatíos orm go mé brisú isteach nó ansaí tí. Agus sibh sa Tigín be córsna agam agus suamhnas crí. Agus tóirí sé sású mór dom níomh eicáil ag fás aníos agus an spás eici chun imirtha.